بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chapitre 240، باب فضل السماحة في البيع والشراء. Chapit lor verti de as-samaha. Samaha vedir enn kalite ki enn dimoun ena ki li fasil, li lenient, li pa difisil, li les ale. Si ena enn ti problem, pa kas latet. Si ena enn tigit anplis, anmwins, pa kas latet. As-samaha dan ki zafer? Dan al-bay' wa shira. Al-bay' vedir vande e ash-shira vedir aste. Donk aste, vande, savedir dan komers, dan biznes. Wal akhdhi wal ata. E as-samaha osi dan al-akhdh vedir pran enn kiksoz, al-ata vedir donn enn kiksoz. Kan ena pou aste, pou vande, dimoun la fasil. Dimoun la convenient, li lenient. Kan ena pou done, pou pran osi, dimoun la li fasil. Sa se, la nou pou aprann karakteristik enn mousalman, kan ena pou fer biznes, kan ena pou fer dealing. Wa husnil qada'i wat taqadi. E dimoun la, li fer ihsan, li fer bien, li fer dibien. Li enn bon dimoun, li korek, li fasil kan ena pou pret larzan. Swa larzan, ouswa ninport ki lezot kiksoz. Al-qada vedir prete. At-taqadi vedir inn ariv ler pou retourne aster. Ou bizin retourn dimoun la so kiksoz. Ou'nn pran larzan prete ar li. Ou bizin retourn li. Ou'nn pran enn kiksoz prete ar li. Ou bizin retourn li. Alor sa dimoun la, li fasil. Li pa met presion lor ou, li pa fer difisil avek ou. Ou ena enn ti anpesman, ou ena enn ti problem, dimoun la fasil. Wa irjahil mikyali wal mizan. E irjah vedir, tradir li enn fason fasil, koumadir, donn enn tigit anplis. Kan ena pou fer mikyal avek mizan. Nou konpran sa de mo la. Mikyal, se linstriman ouswa plas kot nou fer, nou pran bann mizir. Al-kayl vedir nou mizir bann zafer. E mizan, kouma nou kone, se balans. Li sorti dan rasinn waw, zay avek noun, wazn. Wazn vedir pwa. Donk, mizan vedir balans, ouswa sa plas kot nou fer balans la, ouswa sa tranzaksion dan lekel ena pou peze la. Donk, mizir avek peze, dimoun la, li fer irjah ladan, li les al enn tigit anplis. Alor, kayl, mikyal avek mizan, ki diferans ena, kouma nou kone dan bann, kan nou mizire, ena kiksoz ki li, nou mizir li dan so dimansion, grander, par exanp. Alor, pou sa, nou bizin enn santimet, enn lareg, par exanp, latwal, bann zafer koumsa. Ena kiksoz ki nou mizir li, par exanp, par so volim, par exanp, bann likid, par lit, par boutey, par santilit, par desilit. Sa mikyal, kayl. Aster la, ena kiksoz ki nou mizir par pwa, par laliv, par kilo. Alor sa apel mizan. Tou sa bann zafer la, li rant ladan. Alor, zordi, mo pe dir, mo'nn dir bann zafer ki nou apel sa bann SI unit, bann standard. Me dan bann lepok finn ena bann diferan standard. Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, finn ena bann lezot standard. Par exanp, kan ti ena pou fer mikyal kantite, ki, par exanp, volim, ti ena enn resipian ki ti apel enn moud. Li vinn, koumadir, enn ti goble, li fer apepre 750 mililit. Sa ti enn mizir, e ti ena enn lot pli gran mizir, kat fwa sa, ki ti apel enn sa. Donk, sakenn ti ena so bann standard dan bann diferan lepok. Me sa standard ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe servi la, sa ena barakat ladan. Akoz sa, boukou dimoun ki zot fer, zot kontan pran sa moud kouma li ti ete la, dan so volim, o mililit pre, e dan so form osi, li ti ena enn form bien partikilie. Alor, gard sa lakaz pou tabarrouk, pou gagn barakat. Alor, wa irjah al-mikyal wal mizan. E donn enn tigit anplis, kan ena pou mizire e kan ena pou peze. Wan nahyi anit tatfif. E laproibision, pa gagn drwa. Ki zafer at-tatfif? Vedir, kan enn dimoun li mizire, ouswa li peze, li donn enn tigit anmwins. Ena enn ti riz ki zot fer. Kokin sa dimoun la enn tigit lor 2, 3 gram, 2, 3 santimet. Ou kone, li bien fasil pou enn komersan kokin. Ou pa pou kone ou. Li bien fasil pou enn komersan kokin. Alor, sa li vinn lanorm azordi, dan enn mwayin ouswa dan enn lot, kokin bann dimoun la. Alor, sa apel sa at-tatfif. Bann dimoun ki fer sa, apel zot bann mutaffifin. Kan zot mizire, zot kokin enn tigit ladan. Alor, laproibision, haram, sa pa gagn drwa fer tatfif. وفضل إنظار الموسر والمعسر. E verti ki ena dan donn enn tipe letan ankor, donn enn repi a enn dimoun, mem si li alez, li enn dimoun ki li pa dan problem, ouswa enn dimoun ki dan problem. Par exanp, ou pret enn dimoun larzan, li bizin retourn ou, ki li eze, ouswa ki li dan problem, trouve li bizin enn ti letan ankor, dir li pa kas latet, pran enn ti letan ankor. Ouswa enn dimoun bizin pey enn zafer, ouswa ninport ki tranzaksion ki ena, ou trouve dimoun la bizin letan, parski letan enn fakter bien inportan. Zordi ou kapav ena, demin ou pena. Zordi ou pena, demin ou ena. Petet marsandiz pe tarde pou rantre, larzan pe tarde pou rantre. Ou bizin enn ti letan ankor, e sa letan la li determinan. Alor, kan sa dimoun la pe fer difisil, ou kone kouma li ete. Alor, mousalman ki li fer, li fer inzar, li donn enn tigit letan ankor, li dir, "Pa fer nanye, apre." والوضع عنه, e ena fadl, ena verti mem dan override. Les li, ou dwa mwa tan, pa kas latet, bliye li. Pa dimann nanye. Sa osi ena verti ladan. Trouve dan sa enn tit, get komie karakteristik enn mousalman. Alor, bann ayat Koran ki Imam An-Nawawi, rahmatullahi alayhi, loter, linn site enn ayat dan Soura Al-Baqara, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم." Ninport ki kiksoz ki zot fer dibien, Allah subhanahu wa ta'ala, li kone, li konn tre bien. "فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره." Ninport ki kiksoz ki zot fer dibien, mem enn tipti, mithqala dharra, mem enn tipti atom dibien zot fer, zot pou trouv li yawmul qiyama. "ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره." E selwi ki fer enn tipti atom dimal osi, ditor osi, li kokin enn tigit, enn ti mikrogram, enn ti gram li kokin, sa osi li pou trouv li yawmul qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura Nouh, ou, sorry, dan Soura Hud, Allah dir, "ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط." Alor la, Allah pe rakont zistwar enn profet ki ti apel Shuaib alayhi salam. Sayyidina Shuaib alayhi salam, li ti enn profet ki ti vinn dan enn lavil ki apel Madian. E boukou bann istorien dir, se limem ki Sayyidina Mousa alayhi salam so boper. Nou rapel, Sayyidina Mousa alayhi salam, kan ti gagn problem Lezip, Faraon pe rod li aster, alor linn bizin sove. Kan linn sove, linn al Madian. Laba, linn trouv de madam, de tifi, pe vinn fer zot zanimo bwar, me selman, ena telman misie kot sa pwi la, kot finalman pe gagn difikilte, ba, alor li finn ed sa de madam la, ed sa de tifi la pou fer zot zanimo bwar. Lerla, bann la dir, "Be, nou papa pe dir ou vini pou rekonpans ou." Lerla, li finn ale, Shuaib alayhi salam finn donn li enn plas pou reste. Finalman, li finn marye avek so tifi, donk li finn res laba. Li finn gagn enn refiz dan Madian. Alor, boukou bann istorien dir ki sa profet la, sa dimoun la, se Sayyidina Shuaib alayhi salam. Alor, dimoun dan Madian, zot ti spesialis dan enn zafer. Zot ti spesialis dan kokin dimoun. Biensir, ena boukou bann lezot erer, bann lezot krim ki zot ti pe fer. Par exanp, renie Allah subhanahu wa ta'ala. Enn de bann dawa ki Sayyidina Shuaib alayhi salam ti pe bizin fer ek so pep, se anplis ansegn zot tawhid, zot pa aksepte, tousala, anplis fer zot aret kokin dimoun. Bann la, premierman, zot ti pe atak bann dimoun. Atake, kokin, in daylight, kouma nou dir. Klerman, atak dimoun, kokin dimoun. Sinon, trik bann dimoun. Zot ti spesialis dan kokin lor balans, dan kokin bann dimoun, dan seki nou apel fer marday. Alor, lerla ki, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, Shuaib alayhi salam, li dir, "ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط." O mo pep, pez zot bann zafer bien, mizir zot bann zafer bien, avek qist, avek zistis. Fer li avek onette. "ولا تبخسوا الناس أشياءهم", e napa kokin bann dimoun dan zot bann zafer. Napa trik bann dimoun. Alor, lerla, zistwar la kontigne. Donk, Shuaib alayhi salam, finalman, enn zour, bann la, bann dimoun ki ti ansam avek li, Shuaib alayhi salam, bann mousalman ki ti amenn iman lor li, bann dimoun dan Madian finn kokin zot ek finn expilse zot. Finalman, li finn fer dwa avek Allah. Lerla, Allah subhanahu wa ta'ala inn fer enn kalite soley vini, enn kalite saler vini lor bann la ki zot nepli kapav tini. Brile, zot nepli kapav tini. Finalman, zot get lao, zot trouv enn niaz pe vini depi lwin. Enn niaz pe vini depi lwin, e se samem ki zot bizin, zot bizin delo pou rafresi zot. Anplin dezer, Allah inn avoy soley lor zot. Alor zot dir sa niaz la, sa, li pou vinn rafresi nou la. Zot pe atann kan li vini, tou dimoun inn sorti deor. Finalman, sa niaz la, se pa delo ki'nn sort ladan, se dife ki'nn sort ladan. Koumsamem finn detrir zot. Lot ayat Koran, Allah subhanahu wa ta'ala donk mansione dan Soura Al-Mutaffifin ki nou fek tande, komansman mem, "ويل للمطففين." Maler a bann dimoun, e maler, wayl vedir maler, wayl, kouma nou kone dan bann lezot tafsir, vedir enn vale dan Jahannam, sa. Alor, maler a bann mutaffifin, bann dimoun ki trike lor balans, ki trike lor mizir, ki kokin tiginn ladan. "الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون." Bann dimoun ki, kan zot ena pou pran zot di avek bann dimoun, lexanp, li ena al aste, marsan pe peze la. Li reklam li so di. Atansion, ou met enn tiginn mwins la, hein? Atansion, koumadir li vinn regardan lor la. Kan li ena pou pran, li bien regardan lor la. Atansion, pa kokin mwa la. Me selman, "وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون." Me selman kan zot, zot mizire, kan zot, zot peze lor balans, zot kokin. Boukou, sa se enn zafer ki karakteriz boukou bann biznesmenn azordi. Ena fer li, koumadir, tiginn tiginn, koumadir, ena fer li boukou, ena fer li kasiet kasiet, ena fer li okler, zis dimoun pa panse. Ena fwa, si ou asize avek enn intelizans, avek enn tiginn konesans dan biznes, dan lekonomi, ou asize, ou kalkile bien. Ou gete ki kantite dimoun pe kokin okler. Lerla ou dir, be, exakteman, get bann sistem labank, get bann sistem, get sa sistem finansie ki ena azordi la. Bann biznes ki pe fer, get ki kantite pe kokin nou, get lasirans ki pe fer. Si enn dimoun asize, li pou trouve exakteman sa ki pe pase. Si enn zour ou'nn mank 1 roupi, ouswa ou'nn tard enn zour pou peye, ou pey lamann. Si ou'nn al laba, 1 roupi manke, li retourn ou, ou pa gagn ou papie. Me selman kan ena pou gagn ou di, la zot roul ou enn zour, de zour, enn semenn, de semenn, la osi zot triange pou donn ou, finalman, mwins kapav zot pou donn ou. Finalman, ou'nn gagn problem, ou'nn gagn difikilte. Sa inn paraliz ou, par exanp, si ou masinn, ou loto inn andomaze, sa inn paraliz ou, ou bizin al peye, al tir devi. Finalman, kan bann la donn ou, zot rise pouse. Lexanp parfe la, al-mutaffifin. E ena dimoun, malerezman, ena mousalman mem fer li dan zot biznes. Koumadir, li form parti dan so biznes sa. E kan ou koz ar li, kone, si pa fer koumsa, pa pou kapav fer biznes. Kisannla ki dir sa? Get Allah ki pe dir ou isi. Alor, maler lor sa bann dimoun la. Li kontigne, Allah dir, "ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون." Eski sa bann la, zot pa panse ki enn zour zot pou bizin releve kan zot fini mor? "ليوم عظيم", enn gran zour, يوم القيامة. "يوم يقوم الناس لرب العالمين." Sa zour la, limanite antie pou diboute divan Rabbul Alamin, Segner de liniver, pou al rann kont lerla. Azordi nou pe koz Big Pharma. Azordi ena dimoun, zot pe kapav kokin nou okler parski zot ena pouvwar. Parski nou pa kapav dir zot nanye. Sistem la koumsa, nou gagn lalwa mars ar zot, ena plas gouvernman mars ar zot, ena plas lapolis mars ar zot, ena plas bann sistem koronpi mars ar zot, ena plas, ena tou sinpleman, ena sertin pei kot tou sinpleman nou kone mafia sa, selman personn pa kapav fer nanye. Me la zot tou pou divan Rabbul Alamin. E lerla pou ziz zot. Alor, nou get nou bann hadith pou zordi. Hadith 1368. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, raporte par Sayyidina Abu Huraira رضي الله عنه، أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم يتقاضاه. Enn dimoun, donk se enn bedwin, pli presizeman, se enn dimoun ki apel Zaid ibn Shu'ba Al-Kinani. Se enn bedwin, e kouma nou kone, enn bedwin, li pena bel ledikasion, so manier, li rist, li enn dimoun grosie. Alor, li vini, li vinn reklam seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti dwa li, enn samo. فأغلظ له, e li finn koz enn fason bien inpoli avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li finn grosie kan li finn koz avek li. Li dimann li sa dan enn fason, dan enn langaz grosie. فهم به أصحابه. Lerla bann sahaba, radiyallahu anhum, finn get sa, zot inn koumans charge lor li, zot inn koumans al pran li enn kont, li pe vinn koz dan enn move fason avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou ki fer? Pou li vinn reklam seki li finn pret li. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Lerla Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, دعوه, les li, les li trankil. فإن لصاحب الحق مقالا. Parski enn dimoun ki ena drwa la, dimoun la kan li pe koze, dan so fason koze, li pena rezon. Li'nn mal koze avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me selman, bon, sa so ledikasion sa, bedwin. E nou pou trouve ki apre sa dimoun la, li finn anbras Lislam. Li finn vinn mousalman, li finn vinn sahabi, radiyallahu anhu. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, enn dimoun ki ena enn haq, savedir li ena drwa pou reklam seki li pe reklame la, maqalan, li ena enn drwa a laparol, li ena so mo a dir, parski li pe vinn reklam seki pou li. Thumma qal, lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "A'tuhu sinnan mithla sinnihi." Al donn li, donk ti dwa li enn samo. Li dir, al rod enn samo ki parey kouma pou li la, savedir dan mem laz, savedir mem valer. Al rod enn samo, retourn li. Qalu, ya Rasulallah, sallallahu alayhi wa sallam, la najidu illa amthala min sinnihi. Alor, bann la dir, donk, an lokirans, se enn de bann mawla de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir enn esklav ki ti afransi. Li dir, ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, nou pa trouv okenn samo exsepte enn ki li enn tigit pli aze ki seki ou pe dir la. Savedir so valer li plis. Dwa dimoun la enn samo ki ena tel valer, selman pe rod enn sa valer la pa pe gagne. Pe gagn enn ki ena plis valer, ki kout pli ser. Donk, kan pou retourn li, pou bizin retourn li an plis si retourn li sa samo la. Alor, qal, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "A'tuhu", donn li li, pa fer nanye. Trouve lexanp? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li retourn li seki ena plis valer. Donk, enn tigit an plis, pena problem. Retourn li selman. "Fa inna khayrakum ahsanukum qada'an." Parski meyer parmi zot, se selwi ki fer ihsan, selwi ki fer pli boukou ihsan, se selwi ki fer pli bien dan sa zafer ki apel qada, savedir kan ena pou pran prete avek pou retourne la. La nou aprann enn zafer. Se ki kan nou pran prete avek enn dimoun, kan nou pe retourn li, leker kontan, nou gagn drwa donn li enn tigit an plis. Nou, dan nou kote, nou ki pran prete, leker kontan, nou donn li enn tigit an plis. Pena problem. Me si kan li'nn pret nou enn zafer, li pe reklam nou sa zafer la e li pe reklam nou li an plis, lerla ki li vini, li vinn lintere, li vinn lizir. Lizir, li vinn riba. E sa, li enn zafer ki konpletman haram. Allah deklar lager kont dimoun ki pran riba. Ena kat dimoun ki fotif dan riba, dan lintere. Selwi ki pran, selwi ki done, donk si ou pe bizin pey lintere ou si ou fotif. Selwi ki li ekrir, li fer papie, e selwi ki dibout garanti. Donk fer atansion avek bann loan, tousala. Pran loan, pey lintere lor loan, li haram. Sa dimoun ki pe ekrir sa loan la, li haram, e sa dimoun ki pe dibout garanti. Ale, ou kapav dir ou pa pe pran loan, me ou kamarad pe pran loan, li dir ou vini, vinn dibout enn garanti pou mwa. Alor, ou al dibout garanti pou ki ena enn tranzaksion lintere, tousala, li haram. Sa kat la, li haram. Donk, si enn dimoun, li, kan li'nn prete, li pe reklam an plis, lerla bizin pa donn li. Pou li, pou ou, toulede pou vinn haram. Me selman si ou de ou kote, ou anvi done leker kontan, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer isi, li'nn donn enn samo ki ena plis valer, alor, lerla pena problem. E donk, li finn montre nou isi, as-samaha. Donn enn tigit an plis, pa fer nanye, me selman tansion, napa donn an mwins. Tansion, al rod enn samo laba, trouve enn ki ena mwins valer, la li pa pou bon. Mousalman pa pou retourne sa. Ena dimoun ki li pou fer, li pou al bargain li. Mo pena aster la, be si ou pa le, les li, dimoun la fini, mo met li divan enn inposibilite. Non, sa non. Ou donn li an plis, pa fer nanye, me pa donn li mwins. Prosin hadith, 1369. وعن جابر رضي الله عنه, raporte par Sayyidina Jabir رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, رحم الله رجلا سمحا إذا باع وإذا اشترى وإذا اقتضى. Ki Allah fer raham, donk la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer dwa ki Allah avoy so rahmat lor enn dimoun ki li samhan, savedir ena samaha dan li, ena fasilite, ena leniency dan li. Kan li pe vande, antan ki enn marsan, antan ki enn vander, وإذا اشترى, kan li pe aste, وإذا اقتضى, e kan li pe angaz li dan enn anprin, ki li pe pret larzan, ouswa ki li pe retourn larzan. Alor, toultan mousalman la, li bizin, kouma dir, li bizin ena lame ot ladan, li bizin sorti avek oner ladan. Li pa bizin al triange. Kan li pe vande, par exanp, li pe peze, enn tigit al anplis, li dir, "Pa fer nanye, mo donn ou enn tigit anplis." Enn tigit discount, ok, enn tigit discount. Ou pa pou perdi sa. Sirtou aster la, apre ki ou'nn tann sa bann hadith la, ou pli pa pou perdi ankor. Kifer? Parski ou niyat inn sanze la. Avan, kan ou ti pe donn enn ti discount, kan ou ti pe les al enn tigit anplis, ou ti pe fer sa for the sake of business. Ou kone sa klian la pou dir, "Eh, sa enn bon marsan sa, lot kou mo pou retourn la." Pena problem ek sa, hein. Ou pe swagn ou biznes, li bien bon li, me selman la ou ena enn lot niyat la, ki boukou pli bon, ki ete, se ki la mo pe fer parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. La so sawab diferan la, hein. Dan sa koripsion ki ena la, ou pe fer, ou pe met enn sunnat devan. Ki mo pou donn enn tigit anplis, parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti donn enn tigit anplis. Mo pou montre mwa fasil, parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti montre li fasil. Alor ki Allah fer so raham lor enn dimoun ki li fer samaha, savedir li fasil, kan ena pou vande. Wa idha ishtara, kan ena pou aste osi. Napa manz lavi sa dimoun ki pe vande la. Ou kone, le comble ladan, se ki kan ou al kot kapitalis, milioner, miliarder, ou al aste. Pri ki li dir ou, zame ou pou diskit 1 roupi ar li. Ou pou peye. Me selman kan enn malere finn vinn divan ou laport, finn vinn vann de trwa zafer, ouswa kan ou al kot enn ti marsan, li bizin fie lor sa ti profi la, ou diskit ar li, non, li tro ser, bes enn tigit. Konbien fwa nou temwagne sa? Bann dimoun vinn devan laport, vinn vann bann zafer. Alor, dimoun ki pe aste la, li ena so kas dan so lame, li santi li for. Li santi li ena, kouma dir, pouvwar bargain. Li bargain avek sa dimoun la. Finalman, li pran enn gran parti dan so profi. E sa dimoun la, li, ki li pou fer? Li'nn resi gagn dimoun pou aste, pa kone sipa lot dimoun pou aste, li bizin vann li lor enn ti profi. Gagn enn tigit raham pou sa bann dimoun la. Okontrer, donn zot enn tigit anplis. Donn zot enn tigit anplis. Alor, vinn fasil kan ou pe aste osi. Pa akoz ou kas dan ou lame, marsan la li majbour, ou fer, kouma dir, enn fason dir, domine lor li. Met ou dan plas sa marsan la, ki so difikilte ki li pe gagne? E wa idha iqtada, e kan li pe angaz li dan bann anprin avek dan rann larzan, kan ou pe pret dimoun larzan osi, vinn fasil, parski dimoun la, si li pa ti mank larzan, li pa ti pou vinn abes li pou vinn demann ou larzan. Si dimoun la pa ti estim ou, li pa ti pou vinn demann ou larzan. Alor, montre ou zenere, montre ou enn fason ki, mem si ou pena, me omwin azir enn bon fason avek li, e kan ou pret li, pa fer presion lor li, e kan ou pran larzan avek dimoun si, ou ena pou retourn li, sa osi, me gard ou latet ot. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik konpran tousala. Demin, inshallah, nou pou kontigne lor sa mem sapit la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou gagn sa bann kalite la, samaha, al-irjah, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou gagn sa bann kalite la, fer bann mousalman zeneralman karakterize avek sa bann kalite la, pou ki sa mem ki kan bann sahaba finn ale dan bann lezot landrwa, mem si pa finn ena kominikasion verbal, enn landrwa diferan net, kan bann dimoun get zot fer komers, inn aksepte Lislam. Alor ki mousalman retourn dan sa grander la, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou fer sikse dan dunya, dan nou biznes, dan tou nou bann tranzaksion, me sirtou, sirtou dan axirat. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim.